Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi 'allama bil qalam, 'allamal insana ma lam ya'lam. Wassalatu wassalamu ala sayyidina nabiyina al-mukarram wa ala alihi wa sahbihil kiram, amma ba'd. Kru seumangat keu mandum bansa lôn, bansa Aceh, bansigom donya, hana keucuali saleuem peumulia lôn keudroe mandum sabe-sabe hana pri-pri. Uroe nyoe ulôn tuan beurada di samping kubu atau makam almarhum Syekh Abdul Rauf atau yang dikenal Abu Syik Syiah Kuala. Uroe nyoe pakon lôn peugöt saboh siaran di sinoe atau video. Seumoga mandum aneuk bansa lôn bèk na lé keuraguan, bèk na lé fitnah-fitnah di antara geutanyoe, khusus keupada lôn pada geurakan tanggal 26 buleuen 3 2021, lôn nyatakan dikeue kubu Syekh Abdul Rauf atau Abu Syik Syiah Kuala. Uroe nyoe, bismillahirrahmanirrahim, billah, demi Allah, ulôn tuan lôn peubuet nyoe hana peurintah dari soe mantong, tapi nyoe adalah peurintah hati keucil lôn, dan nyoe karena lôn kalon kondisi Aceh nyang sangat carut-marut, nyang sangat hanco, nyang ka dikuasai oleh para pengkhianat. Uroe nyoe geutanyoe mandum aneuk bansa tabeudôh deungon keusadaran droe, tapeugöt keumando keudroe deungon rasa keuteupanggilan droe mandum, maka tajak u Banda Aceh pada tanggai 26 buleuen 3 2021. Nyoe nyang peureulèe lôn teugaskan sinoe, hana peureulèe lôn peupanyang. Mandum ureueng droeneuh nyang na jajaran, wahai syedara lôn, aneuk para syuhada nyang ka rayeuk-rayeuk dan yatim, dan wahai syedara-syedara lôn nyang dari TNA Agam, TNA inong, beudôh peugöt keumando maséng-maséng, beurangkat keunoe u Banda Aceh. Jadi, untuk talakèe pertanggungjawaban terhadap kehancuran Aceh di miyueb awak nyoe, baik Yub Nova ureueng nyang terkini dan Malik Mahmud dan Muzakir Manaf, nyoe kheueh nyang harôh talakèe tanggung jaweueb. Nyoe kon misi lôn. Nyoe misi geutanyoe mandum, nyoe misi bansa geutanyoe mandum. Di lôn, lôn preh nyoe di Banda Aceh, berarti lôn na di Banda Aceh. Oleh droeneuh beurangkat mandum Banda Aceh saban-saban geutanyoe. Tajak kuasai meuligoe wali untuk talakèe tanggung jaweueb. Takuasai pendopo daripada gubernur untuk talakèe tanggung jaweueb dan sekaligus talakèe tanggung jaweueb bak Muzakir Manaf sebagai panglima yang bertanggung jawab terhadap anggota Agam dan inong. Lagèe nyan mantong, baiklah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.